carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep and abiding, liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you. You will grow up in the blink of an eye and move out and be on your own. But no matter what comes your way, I will stay right here beside you to catch you if you fall. And deep and abiding, liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you. はい、部屋に到着しました。今回の一時帰国、最後の滞在先となる、ストリングスホテル、インターコンチネンタル東京になります。こちらのホテルは、昨年、あと一昨年もですね、宿泊していて、しかもね、同じ部屋だったんですね。多分去年の、Vlog で私この席に座って、ティファニーのこのブレスレットを開封しました。はい、懐かしいです。32階のお部屋なんですが、窓からは富士山もね、見えます。ちょっと今反射しちゃってるんで、ちょっと後ほど照明を消しますね。ちょうどいい時間帯ですね。すごいグラデーションが美しいです。そしてバスルームは、こんな感じです。浴室と、トイレと洗面所ですね。はい、ということで、28日間の一時帰国、最後の、滞在先のホテルになります。来週アメリカに戻るんですけれども、帰るまでの約9日間ぐらいですね。はい、その様子をご紹介したいと思います。
think about me because I'm starting to doubt we will find our way back to each other when you're on the other side of the world. I'm here and I'm waiting, but I know I can't say that we didn't end it for good reason. Still I'm hoping we'll be meeting soon. Everybody needs some time to figure themselves out, but I want you close and I still have hope. I'm waiting every day for you to come back and tell me we can work it out, forget about the past. Now time moves slow, I'm not high or low. はい、これから、ちょっと外出したいなと思います。今日のバッグはですね、トポロジーのバッグです。なんかいろいろとついてますが、このね、オレンジ色のキーホルダーとか、かわいいですね。はい。これはね、リバーシブルなので、いろいろと楽しむことができます。You never phone me. I put your picture on my windowsill to make myself feel alright. But I knew it would not be easy spending time. ということで、高輪ゲートウェイ駅に来てみました。初めて来ました。すごい綺麗ですね。I guess that everybody needs some time to figure themselves out. But I want you close and I still have hope. I'm waiting every day for you to come back and tell me we can work it out, forget about the past. Now time moves slow, I'm not high or low. No, I'm somewhere in the middle and a little bit messed up. 'Cause without you everything stops. But I want you. はい。
はい、おはようございます。今からですね、人間ドックに行ってきます。はい、急に喋ります。人間ドック終わったので、今からカフェ休憩をしようと思います。ちょっと早めにお昼ご飯を食べようかなと思います。なんかね、美味しいお蕎麦が食べたいなと思って、この近くにねあるみたいなので行ってみます。はい、お蕎麦すごい美味しかったです。夕方からですね、友人と遊ぶというか飲み会するんですけど、それまで一人でゆっくりお散歩しながら過ごしてます。一人のね、時間も好きなんですけど、やっぱりずっと一人だとちょっとね、寂しいので、こう友人とね、遊ぶ予定がある、それまで一人で過ごす、その時間の過ごし方が一番好きかもしれないです。
seems like you like me too. We can take it slow, make sure we do this right. Canceled all my plans to be with you tonight. So just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think we were meant to be. You make me anxious. I think I might be stuck on you. I love the things you did for me. It seems like you're dropping clues. There's no need to rush, so let's just take our time. Dropping everything, 'cause you're stuck on my mind. So just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. 'Let me tell you everything I've seen, the friends I've made, and then you tell me how you've been. Look a little closer, it's been quite some time. You gotta let me know if I'm out of line. But there's some words that I just wanna hear you say, to put it all straight before this night turns into day, and then I'm on my way. Yeah. Yes, I'm on my way. A bit naive and so eager to please. You know I played for love, but it got me on my knees. Now's the time to read what I've sown. Your words echoing in every single bone. Underwater, so far out at sea, there's no cure for what you're telling me, and soon I'm on my way. Yes, I'm on my way. This pain is not of the
I'm on my way. はい、急に喋ります。少しですね、気分が悪くて、寝ていたんですが、今、16時ですね。はい。ちょっと近くをお散歩しようかなと思います。はい。あとですね、これはAmazon ブラックフライデーで買ったものがたくさん届きました。家に帰ったらまたご紹介したいと思います。She wrote you a letter so you wouldn't forget her. Wish I could care less. It isn't my place to know what it says. My heart is a front page. It won't act its own age. It aches as it bends, folds at the edges. I'm out of はい、 my 急に喋ります。今日は恵比寿を散策してます。今日はね、金曜日なんですが、来週の火曜日にアメリカに戻るので、今回の旅行ももう少しで終わります。最後まで東京を楽しみたいなと思います。 remember. Where's that common sense?
forget like normal people forget. What's pen on a paper? Just wait till you never. はい、おはようございます。今日はですね、家族と、そして相方と、食事会があるので、また、高輪ゲートウェイにこの後行きたいと思います。その前にまた朝食を食べたいと思います。There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow and the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this: if you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit, there's a new day to leave behind your troubles. There's a new day and it will set you free. There's a new day to get you through your struggles. I will always think of you and me. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause はい、おはようございます。今日はですね、友人と銀座を散策したいと思います。if you try to get some sleep. 「
はい、おはようございます。ついに明日ですね、28日間の旅行が終わり、アメリカに戻る日なんですけれども、今日はですね、前回、前々回の東京 Vlog でもご紹介しましたが、オーダースーツがやっと完成しましたので、それを受け取りに銀座に行きたいと思います。When you came over, my heart was on its way out. I wasn't sober, and I was thinking out loud. I spoke of your bravery, your wit and audacity of coming over and letting go of it all. Please move close to me. You love differently, so move close to me. Love me differently, differently. You lay beside me. はい、ということで、スーツ完成しました。イタリアに行って戻ってきて、またイタリアに行ってやっと完成しました。はい。これをね、着て、ちょっとアメリカのちょっと良さげなレストランとか行ってみたいなと思います。はい。ありがとうございます。One sometimes, please move close to me. You love differently, so move close to me. Love me differently, differently. Please move close to me. You love differently, so move close to me. Love me differently, differently. はい、急に喋ります。ホテル戻ってきました。ねえ、ついに終わっちゃいましたね。28日間の旅行。はあ、長かった。でも楽しかった。はい、今回もですね、たくさんお買い物しました。うまく詰めてアメリカに持って帰ろうと思います。来週、今回の購入品紹介の動画が公開できると思うので、ぜひご覧ください。可愛いのがたくさんあります。はい、急に喋ります。荷物まとめました。見てください。こんなに大量です。はい。この荷物を2人で持って、羽田空港に向かいたいと思います。たくさんお買い物しました。
急に喋ります。ということで28日間の旅行が終わります。はい、今からアメリカに戻ります。いつもねこのタイミングになるとなんかもっといい過ごし方ができたんじゃないかなってちょっと後悔したり、なんか少し寂しい気持ちになったりします。はい、多分この動画はですね1月2日に公開されていると思うので、明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。今年もね、旅行たくさん行こうと思ってますし、またご紹介したいと思っているので見に来ていただけると嬉しいです。ということで最後までご覧いただきましてありがとうございました。最後に機内の様子とエンドロールもお楽しみください。ということでまた次回の旅行でさよなら。電波を発する状態の電子機器は使用できません。 Use of any electronic devices that emit radio with 前と後ろの非常口を確かめてください。Beneath the shadows of this quiet town, I see you there, your feathers on the ground. Your eyes are heavy with the weight of the world. What's in a life you never could offer? Even if you never flown before, you can take a chance and try once more. Don't let your worries weigh you down, down, down. You can still take flight, although you're earthbound. To rise above these crowds, stuck in the dust of the life that you found, with nowhere to go, no higher ground. Even if you've never flown before, you can take a chance and try once more. Don't let your worries weigh you down, down, down. You can still take flight, although you're earthbound. Last night, I dreamt that I was with you in the sugar blue waters, and your big strong hands crying out like a baby. Once I knew I was asleep, hoping that just maybe it was real this time. A little rain begins to fall down, wash it away and see what stays around.
never spoke